Hais nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv nyuam qhuav nrog tus nus rhawv tham yom, nws kuj hloov lawm hov ntau thiab nws kuj yog ib tug neeg kuj txawj txawj xam thiab ib tug neeg kuj paub paub qhov siab qhov qis. Nws hais lus los nws kuj hais lus tsis saib leej, yom, tsis saib tsis taus leej twg yom. Tab sis tej zaum nws kuj txoj koob txoj moo kuj ho los li ntawd es nws thiaj los mus ua tau ib tug neeg tau lub npe tsis zoo lawv thiaj hais nws saib tsis taus nws. Tab sis kuv thov nej cov uas nej pheej cem hais tias tso ib qho lo los hais tias lo lus pheej muab nws ris lub npe hu hais tias tub sab, niag tub sab thiab tub sab nyiag zaub, niag quav yeeb. Cov lus no thov kom nej muab nws lub npe no tshem mus kom tag, nej tsis txhob hais lawm. Nws twb muaj npe thiab es nej hais nws lub npe xwb tau lawm. Tus nus rhawv no nws kuj yog ib tug neeg zoo, tus neeg kuj txawj xav. Kuv pom Tsheej nkawd qhov live uas Tsheej muab nws coj los tham saud, nws kuj yog ib tug neeg txawj txawj xav txog lub neej thiab nws kib ncuav los nws kuj pub rau faib rau Tsheej cov me nyuam tag txhua leej txhua tus. Lawv noj tag los nws tsis tau los nws kuj mam rov qab mus ua dua. Ib tug neeg coj li no nws yog ib tug neeg kuj coj zoo, kuj muaj lub siab hlub lwm tus. Tej zaum nej pom nws qhov uas nws ua txhaum thiab tau ua yuam kev ntawd ces nej thiaj muab nws coj los ntaus nqi phem phem thiab nej thiaj muab nws ua tis npe los mus tsis zoo. Es tej zaum lub ntuj yeej pom hais tias nws yog ib tug neeg zoo, tab sis nws txoj hau kev thiab los yog nws txoj koob txoj moo thiaj coj nws los mus li ntawd lawm xwb. Es tej zaum lub ntuj thiaj cia kuv los nquag hu thiab rub nws sab tes mus. Tej zaum tom ntej no nws yuav ua tau ib tug qauv zoo rau nej cov neeg nyob sab ntuj yuav qub qab kawm thiab kom nej paub txog qhov siab qhov qis, kom tom ntej no nej thiaj li yuav tau hloov nej cov cwj pwm qias qias neeg thiab tsis txawj xav. Nyob zoo sawv ntxov, nyob zoo sawv ntxov nej sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li no, kuv hais rau nej hais tias nej yuav muab kuv cov duab taub hau txiav coj mus lo, cov duab me cab liab qab los kuv tso cai rau nej ua na. Nej txawj ua los mej yeem ua, nej yuav ua li cas los nej ua nej, vim rau qhov hais tias kuv tsis yog ib tug neeg liam li ntawd thiab. Saum muaj lub ntuj, lub ntuj lub teb pom, nws mam li txiav txim thiab nws mam li rau txim rau nej xwb. Nej txoj kev uas nej ua liam thiab qias thiab ntxub ntxog ntawd, nej mam coj mus, ntuj mam muab nej coj mus ua yuam kev rau lwm tus, lwm tus mam qhuab qhia nej xwb os. Xyov kuv yog ib tug neeg tsis muaj lub siab phem li ntawd ces ntawd yog nej ua los nej ua nej, nej hais ub hais no tsis zoo rau kuv los nej kuj tos tsis tau kuv ua ib qho live, nej kuj muab kuv cov live coj mus tso nej tej YouTube kom tau nyiaj noj li ub li no los kuv thov caw tib si tag nrho. Kuv ua siab loj rau nej na, kuv ua siab loj thiab kuv ua siab zoo rau nej. Txoj kev hlub nws yeej tag nrho ib puas tsav nyob ntiaj teb no. Peb ua neeg nyob, koj nyob tau yam kaj siab lug, koj nyob tau yam luag ntxhi. Qhov no yog qhov uas ib qho yus zoo tshaj plaws li, nws zoo tshaj plaws. Tej zaum cov nej tuaj tawm tawm tsam thiab zoo li Xab los, zoo uas tus thaub Hmoob Mes Kas no tsho liab los, zoo li tus Tshooj Tsab Xyooj na, nej cov neeg no thiab ib txhia neeg na, nej tsis muaj kev kawm, nej tsis paub xav, nej yog cov neeg uas sawv los, nej yog cov neeg uas sawv txhua tag kis na, ces nej yog cov neeg uas twb tsis muaj txoj kev xav, twb tsis muaj lub hom phiaj, twb tsis muaj lub vision pom hais tias nej lub neej no nej yuav ua li cas na yom. Ces nej yog cov neeg uas twb tsis muaj kev kaj siab na, ces nej sawv los ces nej tias, hnub no es koj niam yuav mus ua dab tsi os? Tsis paub yuav mus khaws noj khaws haus li cas thiaj tau nyiaj os. Es koj niam, cas yus yug los ruam tag npaum no. Nej yog cov neeg zoo ntawd na. Ho luag cov neeg a, luag tsis tuaj tawm tsam, luag yog neeg ntse, luag yog cov neeg khwv noj khwv haus, luag cov neeg muaj hlwb tsis thuam lwm tus, mas luag sawv tsees los mas luag tias, o, tag kis na kuv yuav sawv mus khwv noj, kuv yuav sawv mus khwv haus, kuv yuav pais ua yam no tsam kuv lub neej poob ib qab poob ib theem, es kuv yuav caum tsis cuag luag. Ces luag mus lawm, luag mus khwv noj khwv haus, luag yuav tsis tuaj tawm tsam leej twg. Lawv pom tus twg, lawv pom tus twg txhawb nqa tus neeg txom nyem, txhawb nqa tus neeg no, tseem nws yuav tub sab yuav los npab los tes los taw, los yog lawv li nyiaj ces lawv paub hais tias ntawd yog lawv pab tus neeg ntawd los lawv yeej zoo zoo siab lawm yom. Ces lawv tsis tuaj tawm tsam thiab lawv hais lo lus zoo lawv qhuas. Qhov no ua ib qho zoo, zoo rau lawv Hmoob xwb na, rov qab hlub Hmoob xwb, ces lawv yuav tsis ua phem. Tab sis mas hais ncaj hais tias cov neeg nws muaj lub siab zoo, muaj lub siab mus khwv noj khwv haus, cov neeg rau siab ntso nws lub neej ces nws mus ib kauj ruam na. Ho cov neeg tuaj tawm tsam no no ces nws yog cov neeg tsis muaj lub hlwb lawm, nws twb yog cov neeg twb tsis pab tsis tau nws tus kheej na yom, thiab nws lub neej twb tsis muaj kev sov siab, ho nws lub neej twb tsis muaj kev kaj siab, ho nws lub neej nyob tsaus ntuj nti na yom, ces nws tsuas tos tsis nyo tsis tau leej twg ces nws pom luag ua tsis tau ib yam dab tsi kiag ces nws khib khib na, ces nws khib khib ces nws thiaj mus txov cov neeg uas tuaj mus txov lwm tus thiab thuam lwm tus thiab hais lwm tus no mas no nws tuaj mus hais tas zog thiab nws tuaj mus thuam thiab tuaj mus cem thiab hais saib tsis taus. Yog nej tuaj mus cem mas nej yuav saib tsis taus mas nej yuav tsum mus hais rau cov neeg uas nws tuaj dag noj dag haus na, cov ib txhia neeg muaj muag khoom online tuaj dag niam txiv nyiaj los kom cov txom nyem los muab nyiaj coj mus kaus rau lwm lub kub hnab tag, ib qho ob qho khoom twg los nws yog khoom muaj hmoo muaj hmoo na. Nej mus hais mas nej tsum mus tawm tsam cov neeg zoo li no mas no thiab cov nws uas ua lag luam los nws twb cov khoom twb tsis zoo, cov niam txiv tuaj hais los nws tseem tuaj tawm tsam tuaj cem lawv tas zog, mas nej mus tawm tsam cov neeg zoo no na. Mas tom ntej no thiaj tsis muaj cov neeg dag dag noj dag haus lawm. Ho yog hais tias txoj kev kuv ua zoo no na, kuv twb tsis tau xav hais tias kuv yuav los dag nej los yog yuav los ua ib qho dab tsi phem na. Kuv tsuas xav hais tias kuv ua qhov zoo es nim no pab tus neeg txom txom nyem, tus neeg twg nws txoj hau kev twg lawm ces pab kom nws dhau es ib kauj ruam na, seb nws rhais puas tau ib kauj ruam mus tom ntej. Yog hais tias yus twb pab nws mus tsis tau kauj ruam los yus kuj tsis pom qab tu siab na yom. Kuv lub zeem muag qhov vision, kuv txoj kev xav, kuv xav li ntawd xwb na. So kuv hais rau nej no, nej txoj kev nej coj li ko, nej coj tsis zoo thiab nej yog cov neeg nej twb hlub tsis tau nej tus kheej na. Nej twb hlub tsis tau nej tus kheej, nej nyob hauv nej lub neej nej yeej tsis muaj txoj kev sov siab, nej yeej tsis muaj txoj kev kaj siab na yom. Tab sis nej tsuas yog tos tsis tau leej twg ces nej muab nej txoj kev anger na, txoj kev chim, txoj kev ntxub ntxaug ntawd coj mus tso rau lwm tus. Thov kom nej rov qab mus ua nyob mloog nej lub siab seb tshawb fawb seb nej yog leej twg tiag tiag. Hauv lub neej no peb yug hnub no xwb peb yuav tuag. Tag kis kuv twb tsis paub tias kuv puas sawv lawm na, tab sis kuv zoo siab hais tias tiam neej no kuv tau tsim ib yam zoo zoo tso tseg rau lub ntiaj teb no, thiab kuv tsim tau ib yam zoo zoo uas kom neeg ntiaj teb no paub kuv lub suab lub npe, kuv lub koob lub npe ib sim neej no, kom hais tias kuv yug los kuv ua tau ib tug ntxhais zoo, kuv ua tau ib tug qos zoo, kuv kuj hlub tau lwm tus, kuv tus kheej kuv xav li ntawd, los yog kom ua tau ib tug qos zoo rau tag nrho neeg ntiaj teb kawm, kom neeg ntiaj teb paub. Txoj kev hlub nws yeej tag nrho ib puas tsav yam. Yog hais tias nej cov xav tuaj tsov kuv na, mej yeem txov, nej muaj lub tswv yim dab tsi los mej yeem na. Hnub no kuv txaus siab tawm tsam nej cov neeg phem ko, vim hais tias peb Hmoob muaj cov neeg phem coob dhau lawm, tab sis kuv txaus siab tawm tsam thiab kuv txaus siab yuav tawm tsam nej. Nej muaj laj lwm tswv yim dab tsi los peb sib pauv tswv yim mog. Kuv lub hlwb tsis ruam thiab kuv lub hlwb kuj tsis tau tag na. Yog nej muaj lub tswv yim dab tsi los mej yeem ua tuaj. Kuv txaus siab yuav tawm tsam nrog nej. Yog hais tias kuv tawm tsam dhau nej cov neeg phem no tag nrho lawm, thaum nej lub qhov ncauj qos tag nrho lawm na, tom ntej no peb muaj tub txawj tub ntse, ntxhais txawj ntxhais ntse, lawv yuav muaj peev xwm tshaj plaws uas yam lawv sawv los lawv yuav muab lawv txoj kev peev xwm nthuav. Yog kuv tua ces kuv tua lub sij hawm no na, kuv tua ces kuv tua lub sij hawm uas nej cov neeg phem phem no na, think negative no na, cov neeg uas muaj lub hlwb xav phem tas li rau lwm tus, tiam sis dej siab los twb tsis txhawb, kev nyiaj txiag los twb tsis pab, tiam sis nws tsuas yog muaj qhov tuaj txov lwm tus tas li tas li na yom, tso lwm tus neeg lub dag lub zog na. Tiam sis kuv tus neeg no kuv yuav tsis qaug zog rau nej na, kuv hais rau nej os, kuv tsis qaug zog rau nej. Kuv yuav lub siab tawv qhawv khov kho ntawm no, kuv ntseeg tau hais tias kuv yog ib tug neeg coj zoo xwb, lub ntuj nws yeej tsum pov hwm kuv, nws yuav tsum tiv thaiv kuv, nws yuav tsum nyob nrog nraim kuv, nws yuav tsum muab txoj kev dawb huv rau kuv, kuv yuav tsum muaj yeej nrog nej xwb. Yog li no, yog hnub no kuv tua nej lawm, kuv tua lub nej tuaj ua tawm tsam kuv na, kuv yuav tua nej cov neeg uas no saib tsis taus lwm tus. Kuv yuav hais rau nej hais tias hnub no kuv txaus siab nrog nej tawm tsam, tawm tsam kom kuv yeej kiag na, es kom tom ntej no nej cov niag neeg muaj lub hlwb phem phem thiab tsis txawj xav li ko na, nej thiaj li yuav tsis tawm tsam lwm tus ntxiv lawm. Vim rau qhov tias tom ntej no cov tub txawj tub ntxhais ntse lawv yuav los ua ib qho dab tsi los kom peb Hmoob thiaj ua ntsiag to thiab kom peb Hmoob thiaj tsis muaj txoj kev sib cav sib ceg li niaj hnub no lawm, kom cov neeg zoo li nej ko nyob tau tau lawm thiaj li tsis tuaj saib tsis taus rau lwm tus lawm no. Tom ntej no peb cov tub txawj ntxhais lawv thiaj yuav sawv los ua tau ib yam zoo, ua tau ib qho zoo, kom tom ntej no thiaj muaj qhov txhawb mus. Hnub no kuv txaus siab na, nej muaj tswv yim dab tsi los mej yeem ua tuaj, kuv txaus siab txais tos tag nrho. Kuv hais rau nej hais tias tam sim no yog lub sij hawm zeem ziag uas kuv yuav tsum tau los tawm tsam cov neeg phem no, kom cov neeg no nws yuav tsum tau nkaum qhov twj ywm thiab nyob twj ywm mus. Yog hais tias kuv tsis tawm tsam, ces yog no tom ntej peb muaj ib tug tub txawj ib tug ntxhais ntse los nws yuav raug lwm tus muab txov li tam sim no kuv ua qhov zoo los lawv tseem tuaj ua li no, ces lawv yuav qaug lub zog na. Ces peb Hmoob yuav mus tsis tau deb tom ntej no. Peb cov tub txawj ntxhais ntse tom ntej no lawv tias, o, peb Hmoob no na, yus ua qhov zoo los tsuas yog niaj hnub tuaj rhuav thiab niaj hnub tuaj lauj thiab tuaj cem yus, saib tsis taus yus li no ces kuv qaug zog kuv tsis xav ua lawm. Qhov no ua rau lawv mus tsis tau deb, yog vim cov peb Hmoob mus tsis tau deb. Vim peb Hmoob mus tsis tau deb vim tias pheej muaj cov neeg zoo li no mas, muaj cov neeg nws coj zoo li no thiab nws lub siab uas lim hiam li no, nws twb pab tsis tau nws tus kheej na, thiab nws twb hlub tsis tau nws tus kheej. Zoo kiag yam li Xab na, Xab twb tos peb Hmoob Meskas noj thiab tos peb Hmoob Meskas txhawb nqa Xab xwb na, noj tau 10 tawm 20 tawm lub xyoo no, Xab tseem tuaj tawm tsam peb Hmoob Meskas ces peb Hmoob Meskas ruam. Hais ncaj peb Hmoob Meskas tsis ruam na, peb Hmoob Meskas tsuas yog xav txog hais tias nej txom txom nyem es lawv hlub nej lub qhov muag na, es lawv xav hais tias li cas los peb yog Hmoob neej Hmoob tsav, es lawv thiaj li hlub nej, lawv thiaj li no pab txhawb nqa nej. Tab sis Xab, koj tus neeg ko noj tag luag nyiaj luag txiaj tas lawm ho ntau, koj tsis ntso Hmoob Meskas txiaj Hmoob Meskas ntsig, hnub no koj tseem tuaj cem Hmoob Meskas ruam tsis muaj Hmoob Meskas ruam. Hais rau koj na, koj noj Hmoob Meskas puas txawg nyiaj puas txawg npib puas txawg xu lawm, es hnub no koj tseem tuaj cem Hmoob Meskas ruam. Koj paub tom ntej no koj yuav ntsib txoj kev txom nyem, koj yuav nim no thov Hmoob Meskas hais nco ntsoov hais tias Hmoob Meskas no yuav tsis pab koj ib zaug ntxiv lawm. Nco li ntawd, koj noj laus li no los yog vim yog Hmoob Meskas xwb koj thiaj tsis ntsib txoj kev txom nyem na. Tab sis mas hais rau koj qhov no koj txiav koj txoj hau kev, tom ntej no koj lub me npe Xab uas nrov nrov pheb ej ko ces nws yuav poob mus ua lub uas no tsis yog npe Xab, nws yuav poob mus ua lub npe phem thiab. Tom ntej no koj lub npe no ces suab tuag mus lawm, tib neeg yuav ntxub ntxaug koj lawm, vim koj yog ib tug neeg laus, koj twb yog ib tug neeg paub tab, ua cas koj tseem tuaj mus hais lus cem peb Hmoob Meskas. Kuv hais rau koj tias muaj coob tus Hmoob Meskas tsis txaus siab rau koj. Kuv twb hais wb qhov laij tawm lawm, yog hais tias koj tsis txaus siab koj xav mag ncaws li ntawd thiab no ces kuv tuaj loo ob phav es cia lawv ncaws, muaj ib tug nws tias nws txaus siab ua tus ncaws koj no na, ncaws koj es koj tub sab nws ncaws koj ces nws ntxiv ib phav ntxiv rau kuv qhov ob phav no ces peb phav na. Es hais li ntawd rau koj. Tsim nyog na, peb ua neeg nyob, ib tug twg nws ua tsis zoo, peb cem tus ntawd. Tus neeg twg nws ua qhov zoo lawm, tsuas yog hlub peb Hmoob, peb yuav tau sib hlub. Qhov twg nws ua tsis yog, peb sawv daws kuj yuav muaj coj cai hais qhia thiab kom nws hloov pauv na. Li no peb thiaj muaj cov tub txawj tub ntxhais ntse tom ntej no los lawv thiaj li tsis qaug lub zog, lawv thiaj tsis mus ua rau lawv haiv neeg, lawv thiaj yuav rov qab los ua pab peb Hmoob, peb Hmoob thiaj mus tau deb. Yog hais tias nej coj li no xwb, kuv hais ncaj tias tom ntej no tseem muaj tej tub tej ntxhais, lawv yuav kawm txawj kawm ntse los lawv yuav tsis nthuav lawv lub hlwb tawm, lawv yuav tsis nthuav lawv txoj kev zoo coj los qhia rau nej, nej yuav kawm tsis tau. Yog li no tom ntej no lawv yuav muab coj mus qhia rau lawv haiv neeg, xoom muab coj mus pab rau Meskas, xoom muab coj mus pab rau Suav, xoom muab coj mus pab rau Thaib, muab coj mus pab rau Nyab Laj, pab rau Nplog, nom tswv Nplog lawv. Qhov no yog qhov lawv yuav ua muab mus li ntawd, ntshe tom ntej no peb Hmoob yuav tsis muaj txoj kev vam meej, ntshe yuav nyob li no tas ib sim neej, vim peb Hmoob pheej siv lub siab phem phem thiab siv lub siab lim lim hiam. Nws tsis xav kom tus luag tus ntawd nws muaj ib theem mus deb los yog tsis xav kom tus ntawd tau zoo na, ces nws tsis tau zoo ces nws yuav xav kom lwm tus txhob tau zoo thiab. Nws yog cov neeg zoo li no, feem ntau mas cov neeg tuaj txov lwm tus thiab tuaj thuam lwm tus thiab tuaj hais lwm tus mas nws yog cov neeg zoo li no xwb na. Tab sis nej ua neeg, peb ua neeg nyob no na, nej xav zoo zoo os, xav zoo hais tias nej no na, nej tuaj mus hais thiab, nej tuaj mus cem thiab, nej tuaj mus ua npaum li ntawd no, nej ho zoo npaum li cas? Nej puas tau rov qab tig los ntsia nej tus kheej na, hais tias nej no ho zoo npaum li cas thiab nej ho no puas tau ua yuam kev nyob hauv nej lub neej, nej no puas tau ua txhaum, nej puas tau ntsib txoj kev txom nyem dua los? Yog nej twb tau lawm thiab, thov kom nej thim xav na, kom nej thim xav. Yog hais tias nej twb ua los lawm, nej twb ntsib los lawm es nej ho tseem niaj hnub tuaj ua phem li no no ces txhais tau hais tias tswv ntuj yuav tsis foom koob hmoov rau nej, nej yuav tsis tau lub neej zoo ib sim neej, vim nej yuav nyob li ko tas ib sim neej. Vim hais tias nej lub siab nqaim thiab lub siab ti, ntuj paub hais tias muab qhov txoj kev zoo rau nej los nej yeej mus hlub tsis tau lwm tus, nej yeej ua tsis tau dab tsi zoo rau peb Hmoob, vim nej lub siab tsis hlub Hmoob na, nej lub siab tsuas yog npaj txov Hmoob xwb na yom. Nej lub neej nyob qis qis li ko ces mej yeej nyob li ko. Tab sis ntawm kuv tus neeg no, kuv hais rau nej, kuv txoj hauj lwm no ntau heev li, kuv tseem muab kuv lub siab lub ntsws qee coj los, los yog kuv qee coj los hlub peb Hmoob, kuv qee coj los pab peb Hmoob xwb. Yog kuv pom tus twg nws yeej txom nyem tiag tiag, yeej hais tias txaus ntseeg tiag tiag, xoom pab mam pab. Yog hais tias nws tsis tsim nyog los ces kuv yuav tsis pab na. Kuv hais ncaj ncaj ntawd, vim kuv ntxub neeg dag, kuv ntxub cov neeg uas nws twb zoo zoo lawm los nws tseem dag na. Es ua cas nws ho dag ua dab tsi, nws txhawm dab tsi? Ua neeg nyob no yus ua ib tug neeg mas yus twb zoo thiab no mas yus tsis txhob mus ua neeg dag os. Es cia kom lawv muab cov neeg, tus neeg zoo ntawd thiaj mus pab rau tus neeg uas tsis tsim nyog tiag es yeej ntsib txoj kev txom nyem tiag tiag na. Mas tus neeg ntawd thiaj tsim nyog txais txoj kev ntawd mas yuav tsum yog tus neeg zoo yus coj li no na. Mas yus tsis txhob mus txov lwm tus es cia txoj kev txom nyem ntawd rau lwm tus na, es cia lawv mus hlub tus ntawd os. Ho kuv pom coob hais tias nyob rau sab ntuj yam qub qab mas feem coob mas ib txhia nws yeej zoo tes zoo taw, yeej tau noj tau qab tau hnav lawm, tab sis nws yeej tseem tuaj yeem dag tas li li no na. Mas yog nej yuav mus cem no mas nej cem cov neeg zoo li no na. Ho nej tuaj cem tawm tsam kuv li no thiab tus txiv ntxawm Rhawv no no mas kuv hais rau nej, rau nyoo siab siab nej xav seb nej puas tau poob ib npib xuas los yog nej puas tau pab nws. Yog nej tau pab lawm no, Tsim nyog nej qhuab ntuas nws kom nws ua neeg zoo xwb, ho yog nej tsis tau pab no ces thov kom nej tsum na, es nej tsis txhob los tau los tuaj hais lus lawm. Ua neeg nyob no kuv twb yog tus pab thiab cov phauj cov yawg laus cov nus cov muam cov viv ncaus nyob rau sab teb chaws Amelikas pab lawv twb tsis tau hais lus phem li nej na. Es xav zoo mog, es kuv hais rau nej os, yog nej yim muab nej lub siab tuaj mus cem tib neeg thiab rhuav tib neeg li ko, ces tej zaum nej lub neej qis dhau lawm thiab nej yog cov neeg uas tsis tau paub tab dab tsi. Kuv muab xav kiag hais tias nej lam laus dag xwb, nej lam mus kawm ntaub kawm ntawv xwb, nej yeej tsis kawm na, nej tsis kawm nej thiaj siv tau tus cwj pwm li ko. Tiam sis mej nyeem coj li nej tus kheej coj li ko na, coj li ko seb nej lub neej ho yuav txog qhov twg. Tab sis kuv tus neeg no, kuv lub zeem muag, kuv tsuas xav tias kuv yuav khwv noj khwv haus, kuv yuav rau rau siab ua txoj kev kuv yuav ua tom ntej no kom kuv thiaj yuav ua tau ib tug neeg zoo thiab kuv thiaj yuav los pab tau peb Hmoob. Kuv hlub Hmoob, kuv hlub Hmoob heev. Kuv pom peb Hmoob raug kev los txom nyem los ntau 40 tawm lub xyoo no, kuv pom cov neeg uas dag noj dag haus dag nyiaj dag txiaj, cov niam cov txiv twb txom txom nyem na, es twb laus laus lawm los tseem dag tej laus na kom cov nyiaj coj mus dag mus ua ub ua koom haum li ub no, tab sis thaum kawg muab nyiaj tej nyiaj tej txiaj noj ib yam li Hmoob teb chaws li ub li no. Kuv hais ncaj rau nej, kuv pom coob coob lub koom haum ua li no, kuv yeej tsis nyiam. Kuv hlub cov laus, kuv hlub cov neeg txom nyem, kuv yeej hlub tus neeg dig muag los tes los taw, tus me nyuam ntsuag, kuv yeej hlub txhua txhua tus na. Tab sis ua yam li hais, kuv yog ib leej niam, kuv muaj ib sab tes ib sab taw, kuv khwv txaus rau kuv los yog tias yam nws kuv muab tau kuv kuj muab dawb paug kuv lub siab xwb, ho yog yam dag zog kuv yeej tsis khuv xim. Yog li no, peb ua neeg nyob coj zoo los coj zoo thiab ua tus qauv zoo, thiaj tsim nyog yus yug los ua ib zaug neeg. Peb yog Hmoob, peb yuav tsum sib hlub. Peb tsis sib hlub, kuv hais ncaj, tom ntej no tej zaum peb Hmoob kuj yuav dhau mus uas muaj teeb meem loj thiab tseem yuav sib ntxub tshaj qhov no. Yog li no hnub no kuv tawm tsam los ua qhov no lawm, nej tus neeg twg phem tsis zoo xav lub siab phem, mej nyeem ua tuaj kuv lees txais tag nrho, kuv lees teb teb nej cov lus tag nrho, kuv lees txais txhua txhua yam na. Kuv lees txais, kuv tawm tsam hnub no, kuv tawm tsam kom dhau qhov no. Tom ntej no thiaj muaj cov tub cov ntxhais lawv los ua thiaj ua yam kaj siab lug, lawv los ua qhov twg los lawv thiaj yuav ua tau zoo. Kuv tsuas yog muaj txhawj lawv lub dag lub zog xwb, ho cov neeg zoo li nej ko ces kuv yuav muab tua kom tuag kom tag tam sim no tu noob mus, vim rau qhov hais tias kuv yuav tawm tsam nrog nej os. Ces kuv yuav ua kom nej nkaum qhov kom tag tso. Tom ntej no peb cov tub cov ntxhais ntse lawv thiaj yuav sawv los nyob tau yam kaj siab lug, es thiaj li tsis muaj tej teeb meem li tam sim no. Niaj hnub no kuv ntsib lawm, kuv pom tau hais tias peb Hmoob cov phem kuj phem kawg nkaus, cov lim hiam kuj lim hiam kawg nkaus, cov cia ntshav kuj cia ntshav kawg nkaus, ho cov khib los kuj khib kawg nkaus li na. Yog li no kuv hais ncaj rau nej tias tom ntej no leej twg yuav saib tsis taus nej, nej yuav muaj ib qho dab tsi nej xav ua los nej mej nyeem ua na. Ua kuv txaus siab tshab nqa nej, yog nej ua rau mus qhov zoo lawm kuv txaus siab, yog leej twg saib tsis taus nej hais los kuv yeej nrog lawv tawm tsam ib yam. Kuv hais rau nej li ntawd, kuv yeej txaus siab pab txhawb tus neeg zoo, tiam sis tus neeg phem kuv yuav tsis khem txog, vim rau qhov tus neeg no nws yog ib tug neeg twb tsis paub dab tsi, nws twb tsis paub kev kawm, nws twb tsis txawj na. Ces nws tab sis mas nws tus kheej nws twb ntuas tsis tau nws tus kheej, nws twb pab tsis tau nws tus kheej, tab sis nws kuj txawj tuaj ntuas tuaj thuam lwm tus cem lwm tus. Cov neeg zoo li no tsis yog cov neeg mature, tsis yog cov neeg txawj ntse os. Es kuv tsuas thov tsaus ntuj foom koob hmoov rau kuv cov phooj cov ywg tag nrho nej sawv daws, sawv daws cov txhawb txhawb zog nej kuj txhawb zog kawg rau kuv, es kuv zoo siab kawg nkaus. Ua nej tsaug coob coob tus na, thiab uas cov nus los nyob Nyab Laj teb, cov uas viv ncaus los cov txiv ntxawm nyob rau Nplog teb kuj muaj cov zoo, kuj tseem muaj cov zoo kawg thiab. Kuj muaj ib tug txiv ntxawm nws hais rau kuv tias cov Hmoob Nyab Laj lawv kuj phem kawg nkaus li, muaj 30% thiaj zoo xwb, feem coob ces 70% phem. Nws yeej txaus siab thiab hais tias kom kuv mej nyeem tawm tsam mus, vim hais tias no cov Hmoob Nyab Laj no nyob lub teb chaws yog lawv txom txom nyem ces lawv yeej saib tsis taus lawv thiab hais tsis tau ib lo dab tsi li, yog hais ces lawv ua phem xwb no. Tab sis kuv yeej yuav ua kom tau txoj kev ncaj ncees thiab dawb huv rau lawv sawv daws. Kom tom ntej no nej yuav hais phem cas los kuv yeej yuav tawm tsam. Kom tom ntej no nej txoj kev lub siab phem thiab lub siab qias neeg lub siab txia ntshav li ko tuag mus kom tag, es kom tsis txhob los ua lub siab phem ko rau lwm tus lawm. Kom tom ntej no peb Hmoob tsuas muaj txoj kev sib hlub sib txhawb mus es zoo li luag tej haiv neeg ua dab tsi los luag ua sib pab sib nqis tes, sib hlub sib rub tes, kom tom ntej no peb Hmoob muaj li ntawd lawm xwb. Es yog li no kuv thov foom Tswv Ntuj Thov foom koob hmoov rau nej sawv daws txhua leej txhua tus kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo, kom nej yam twg los kom tau yam ntawd, yam twg nej khwv los kom tau nyiaj tau txiaj na. Es ho rau cov neeg uas nws tuaj hais lus tsis zoo thiab nws saib tsis taus los kuv tsis ntxub nej na, kuv tsis ntxub nej. Tej zaum nej lub hlwb yeej kawg li ko, nej lub siab lub ntsws ces tsuas yog muaj qhov xav tuaj tso lwm tus tas li xwb. Ces kuv tsuas thov kom tswv ntuj no nws ho pab ntxuav nej lub siab phem, lub siab tsis zoo, lub siab tsis ntshav ntawm ko, es txoj kev xav ntawm ko tawm kom tag, es kom tom ntej no nej ho hloov pauv nej tus kheej thiab, es kom nej ho muaj kev kawm thiab, es kom nej ho mus deb. Es kuv los kuj thov kom lub ntuj lub teb pov hwm tus txiv ntxawm Thawj no los tus nus Thawj no, kom nws los ua tau ib tug qauv zoo es kom tom ntej no nej paub thiab kom nej pom, kom nej rov qab tig los hlub nej cov neeg, hais tias vim yog nej tsis hlub nej cov neeg nyob nej ib teb ib chaw, es lawv thiaj ntsib txoj kev txom nyem, lawv thiaj li los mus de tau cov zaub los nej hais tias tub sab. Tab sis ntawd kuv tsis tau xav tias tub sab na, vim hais tias yog hais txog tub sab xwb mas nws tsis yog tub sab nruab hnub. Ib tug neeg tub sab mas nws tsis nrog nej mus ua ke, tsis nrog lawv mus ua ke ntaus li ntawd. Nws twb hais tias nws tshaib tshaib plab, nws mus ua zog los tshaib tshaib plab, nws txom txom nyem, nws yeej haus yeeb, es nws thiaj li tau de cov zaub xwb. Li no mas tsis txhais tias tub sab os. Yog nej hais li no no ces nej cov uas tos tsis tau nroo kuv hais ib qho laij los ib qho dab tsi mas nej twb muab coj mus tso tag tom nej cov YouTube. Ces yog kuv hais li no ces nej kuj tub sab yam thiab, tab sis mas kuv tus kheej kuv tsis xav li ntawd. Kuv tsuas xav tias tej zaum nej lub tswv yim twb tag li ntawd lawm, nej thiaj li tos tsis tau kuv ua ib qho laij los ib qho dab tsi, tam sim no nej twb tsis muaj dab tsi tswv yim dab tsi tso rau nej tus YouTube es khwv tau nyiaj noj lawm thiab. Ces yog nej rub nej rub nej, nej rub mus kom nej tau ib qho nyiaj nws kuv kuj yog ib qho nyiaj koob hmoov thiab xwb. Kuv tsis xav li cas, kuv tsuas xav tias yog kuv hlub tau nej, kuv muaj tswv dab tsi los kuv kuj tsuas yuav pab nej xwb. Es tsuas thov kom tswv ntuj ho pab ntxuav nej lub hlwb ko, es kom tom ntej no nej ho txhob xav lub hlwb phem phem li ko lawm na. Es kuv mam thov tswv ntuj foom koob hmoov rau nej thiab os. Es nyob zoo rau sawv daws txhua leej txhua tus na. Es thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Es kuv mam sib ntsib dua.